La niebla se enredaba como un velo vivo entre los pinos ancestrales del bosque de las sombras eternas, un territorio olvidado en las fronteras del reino de Eldoria, donde las manadas de licántropos gobernaban bajo la ley implacable de la luna. El aire era frío, cargado de un olor a tierra húmeda y sangre antigua, y el viento susurraba secretos que sólo los lobos entendían. En el corazón de este laberinto verde y oscuro se erguía la fortaleza de Hierro Negro, un bastión de piedra tallada con garras y colmillos, donde el rey Lycan, Draven, reinaba con una ferocidad que hacía temblar a los alfas menores. Elara caminaba sola por el sendero empedrado que serpenteaba hacia las murallas exteriores. Sus botas crujían sobre las hojas caídas y su capa de lana gris se agitaba con cada paso, ocultando la daga curva que llevaba atada a la cintura. No era una loba común, su linaje se remontaba a los guardianes olvidados de la luna roja, una sangre maldita que la había marcado como Omega en un mundo donde la fuerza dictaba el destino. Pero Elara no se doblegaba. A los 25 inviernos, había visto suficiente traición en su manada natal, el exilio de su familia por un alfa ambicioso, para endurecer su corazón como el acero de las montañas. El llamado del rey había llegado como un trueno en la noche, una invitación forzada a la gran asamblea, donde los alfas de Eldoria juraban lealtad o enfrentaban la muerte. Elara no iba por devoción, iba por venganza. Su hermano menor, capturado en una redada fronteriza, languidecía en las mazmorras de Hierro Negro, acusado de espionaje para los vampiros del Valle Helado. Ella lo liberaría, costara lo que costara, aunque eso significara infiltrarse en el nido del lobo más temido. Al acercarse a las puertas, los guardias, dos betas fornidos con ojos amarillos que brillaban en la penumbra, la detuvieron. «Nombre y manada», gruñó el mayor, su aliento cálido contra su rostro. «Elara de la luna roja. Vengo por orden del mensajero real», respondió ella, su voz firme, sin un atisbo de temor. Levantó la barbilla, dejando que la luz mortecina de las antorchas iluminara sus ojos verdes intensos como el musgo de los bosques profundos. Los guardias intercambiaron una mirada, olfateando el aire. Su aroma, fresco, con un toque salvaje de jazmín silvestre, no delataba debilidad. Uno de ellos asintió y abrió el portón con un chirrido que resonó como un aullido lejano. Dentro, el patio principal bullía de actividad. Lobos en forma humana afilaban armas, hembras alfas entrenaban a cachorros en artes de combate, y el humo de las fogatas se elevaba hacia un cielo nublado que prometía tormenta. Elara avanzó, ignorando las miradas curiosas. El palacio se alzaba como una bestia agazapada, sus torres puntiagudas perforando la niebla. Siguiendo las instrucciones del mensajero, se dirigió a la sala de los juramentos, un vasto salón excavado en la roca viva, adornado con tapices que narraban batallas ancestrales, la gran guerra contra los cazadores humanos, la unificación de las manadas bajo el primer Lycan. El aire allí era denso, impregnado de almizcle y poder. Al entrar, el murmullo de voces se apagó. Decenas de alfas se volvieron hacia ella, sus posturas dominantes evaluándola como a una presa. En el trono de ébano tallado, Draven observaba. Era una figura imponente, alto, con hombros anchos que tensaban su túnica negra bordada con hilos de plata lunar. Su cabello oscuro caía en ondas hasta los hombros, y sus ojos, de un gris tormentoso, parecían perforar el alma. No era solo un rey, era el Lycan, el alfa supremo, cuya sangre llevaba el eco de los dioses lobos. Se decía que su toque podía encender el fuego en las venas de cualquier hembra, pero también que su ira había reducido manadas enteras a cenizas. «Acércate, Omega de la luna roja», ordenó su voz, profunda y resonante, como el rugido de un trueno lejano. No era una invitación, era un mando. Elara obedeció, pero con la espalda recta, sin bajar la mirada. Se detuvo a unos pasos del trono, sintiendo el peso de su presencia. El aroma de Draven la envolvió, madera quemada, tierra fértil y algo primal, prohibido,
que hizo que su pulso se acelerara contra su voluntad. «Mi señor», dijo ella, inclinando ligeramente la cabeza en deferencia fingida, «honro la llamada de Eldoria». Draven se inclinó hacia adelante, sus labios curvándose en una sonrisa depredadora. «Honras, dices, pero tus ojos hablan de otra cosa. ¿Venganza? ¿Libertad? ¿O algo más profundo que ni siquiera tú comprendes?» Su mirada recorrió su figura, deteniéndose en la curva de su cuello, donde una cicatriz fina delataba una marca antigua de su manada perdida. Ella tragó saliva, pero su voz no flaqueó. «Solo busco justicia para mi sangre. Mi hermano no es traidor». Un murmullo recorrió la sala. Draven levantó una mano, silenciándolos. «Justicia en mi reino se gana con lealtad, no con demandas. Pero quizás te dé una oportunidad». Se puso en pie, descendiendo los escalones con gracia felina. Cada paso hacía vibrar el suelo, y Elara sintió un tirón invisible en su interior, como si la luna misma la llamara hacia él. Se detuvo frente a ella, tan cerca que podía sentir el calor de su cuerpo. «Dime, Elara», susurró, su aliento rozando su oreja. «Ningún hombre te ha hecho temblar, ¿verdad? Lo veo en tu postura, en esa armadura de orgullo». Sus palabras la golpearon como un rayo. ¿Cómo lo sabía? Ella retrocedió un paso, el corazón latiéndole con fuerza. «Ningún hombre me ha hecho temblar», replicó, su voz un desafío velado, aunque un calor traicionero se extendía por su piel. Draven sonrió, una promesa oscura en sus labios. «Entonces no te dejaré dormir». El salón estalló en susurros, pero Elara solo podía mirarlo, atrapada en el torbellino de sus ojos. La niebla afuera se espesaba, y con ella el velo de su destino comenzaba a rasgarse. En las sombras de hierro negro, la atracción prohibida acababa de encenderse, y ni la luna ni las estrellas podrían apagarla. La sala de los juramentos vibraba con el eco de los susurros, un murmullo bajo como el viento entre las ramas de los pinos eternos. Elara sentía las miradas de los alfas clavadas en su espalda, un peso invisible que la hacía erguirse aún más. El aroma de Draven la rodeaba como una niebla densa, invadiendo sus sentidos, haciendo que su piel se erizara bajo la capa. ¿Cómo podía un simple roce de palabras encender tal fuego en su interior? Ella, que había enfrentado el exilio y la pérdida, ahora luchaba contra un calor que no era ira, sino algo más profundo, más traicionero. Draven no se movió, su presencia imponente como una tormenta a punto de estallar. Sus ojos grises la escudriñaban, devorando cada matiz de su expresión, el leve temblor en sus labios, el pulso acelerado en su cuello. «La asamblea continúa», anunció con voz grave, girándose hacia los alfas reunidos. «Pero esta Omega permanecerá». Su orden fue un latigazo, y los lobos se inclinaron en silencio, aunque Elara captó destellos de envidia en algunos ojos, especialmente en el de una hembra alfa de cabello rojo fuego que apretaba los puños a su lado. La asamblea prosiguió en un ritual antiguo. Juramentos de lealtad, recitados bajo la luz parpadeante de las antorchas, promesas de sangre y hueso que sellaban alianzas frágiles. Elara se mantuvo al margen, cerca del trono, obligada por una mirada de Draven que no admitía discusión. Cada palabra de los alfas resonaba en su mente, pero su atención se desviaba hacia él. Sentado de nuevo en su asiento de ébano, observaba todo con una calma depredadora, sus dedos tamborileando sobre el brazo tallado con garras de lobo. El salón olía a humo de leña y almizcle masculino, un recordatorio constante de la jerarquía que la aplastaba. Cuando el último alfa juró su fidelidad, Draven se levantó, despidiendo a la asamblea con un gesto. «Id, la luna os guiará hasta el amanecer». Los lobos se retiraron en filas ordenadas, sus pasos resonando como truenos lejanos en la piedra fría. La hembra de cabello rojo lanzó una mirada venenosa a Elara antes de desaparecer por las puertas, y ella se preguntó si esa rivalidad sería un obstáculo más en su camino. Ahora, solos en la vasta sala, salvo por dos guardias betas en las sombras, el aire se cargó de una tensión palpable, como el silencio antes de un aullido. «Ven conmigo»,
murmuró Draven, extendiendo una mano que Elara evitó tomar. En su lugar, lo siguió por un pasillo lateral, excavado en la roca negra de la fortaleza. Las paredes estaban adornadas con relieves de batallas pasadas, lobos transformados destrozando enemigos bajo lunas sangrientas, guardianes de la luna roja luchando codo a codo con los ancestros de Eldoria. El pasillo descendía en espiral, el aire volviéndose más frío y húmedo, con un eco distante de agua goteando en cuevas ocultas. Afuera, a través de rendijas en la piedra, la niebla del bosque de las sombras eternas se arremolinaba, envolviendo la fortaleza como un manto protector y asfixiante. Llegaron a una cámara privada, un estudio iluminado por un fuego crepitante en una chimenea de hierro forjado. Mapas de Eldoria cubrían las mesas de roble, marcados con rutas de patrulla y fronteras disputadas con los vampiros del Valle Helado. Draven se sirvió un cuerno de hidromiel de un barril cercano, ofreciéndole uno a ella. Elara lo aceptó, pero no bebió. Sus ojos escudriñaban la habitación en busca de pistas sobre su hermano. «¿Dónde está? ¿En qué mazmorra lo tenéis?», preguntó, su voz un filo envuelto en seda. Draven se acercó, deteniéndose a un aliento de distancia. El fuego proyectaba sombras danzantes sobre su rostro, acentuando la línea dura de su mandíbula y el brillo feral en sus ojos. «Tu hermano vive, por ahora, acusado de traición, pero no ejecutado. Eso es más de lo que merecen los espías». Su tono era acusador, pero había un matiz de curiosidad, como si disfrutara del desafío que ella representaba. «Dime la verdad, Elara. ¿Por qué arriesgas todo por un cachorro que podría ser culpable?». Ella levantó la barbilla, el jazmín silvestre de su aroma intensificándose con su ira. «Porque es mi sangre, la única que me queda después de que mi alfa natal nos vendiera por un puñado de alianzas falsas. No soy una traidora, soy una superviviente». Sus palabras colgaban en el aire, cargadas de un dolor antiguo que Draven pareció captar. Por un instante, su expresión se suavizó, revelando grietas en su armadura de rey, un destello de comprensión, quizás de su propia soledad en el trono. Pero entonces, su mano se alzó rozando apenas el borde de su capa, un toque que envió chispas a través de su piel. «Superviviente, sí, pero también algo más. Siento el tirón en ti, Omega, el lazo de la luna que nos une, aunque lo niegues». Su voz bajó a un ronroneo, sensual y peligroso, mientras su dedo trazaba la cicatriz en su cuello. Elara se tensó, un jadeo escapando de sus labios. El calor de su toque era como fuego líquido, despertando un anhelo que había enterrado bajo capas de resentimiento. «No, no hay lazo», mintió, retrocediendo hasta chocar con la mesa. Su corazón latía desbocado, traicionándola, y el aroma de él, madera quemada y deseo primal, la envolvía como cadenas invisibles. Draven rió suavemente, un sonido que reverberó en su pecho y en el de ella. «Mientes mal, Elara. Ningún hombre te ha hecho temblar, pero yo lo haré. Te enseñaré lo que es rendirse al instinto, al fuego que arde en tu sangre maldita». Se inclinó más cerca, sus labios a un susurro de los suyos, el aliento cálido prometiendo noches sin sueño. Ella podía sentir la dureza de su cuerpo, la promesa de poder y pasión que la atraía como la marea a la luna. Pero en ese momento, un golpe en la puerta rompió el hechizo. Un beta entró jadeante, con ojos amarillos dilatados por el miedo. «Mi rey, un mensajero del Valle Helado. Dicen que traen pruebas de la traición y exigen la Omega de la luna roja como rehén». Draven se enderezó, su rostro endureciéndose en una máscara de furia. Elara sintió un nudo en el estómago. Su venganza acababa de complicarse, y el lazo prohibido con el rey se tensaba como una soga alrededor de su cuello. La niebla afuera aullaba contra las ventanas, y en las sombras de hierro negro el destino de ambos se entretejía en un tapiz de deseo y peligro. El eco del golpe en la puerta aún reverberaba en la cámara cuando Draven se giró con la gracia de un depredador acorralado, su mano cayendo de la piel de Elara, como si el toque quemara. El beta mensajero se arrodilló en el umbral, su respiración entrecortada levantando remolinos de polvo en el suelo de piedra.
La luz del fuego danzaba sobre su armadura raída, marcada con arañazos frescos que olían a nieve y sangre vampírica. Afuera, el viento aullaba contra las murallas de hierro negro, trayendo consigo el frío punzante del bosque de las sombras eternas, donde la niebla se enredaba como dedos espectrales en las ramas de los pinos centenarios. «Habla», ordenó Draven, su voz un gruñido bajo que hizo que el beta se estremeciera. El rey se interpuso entre el intruso y el ara, su cuerpo tenso como un arco listo para disparar, el aroma de su furia, madera ahumada y tormenta inminente, inundando la habitación. El beta extendió un pergamino sellado con cera roja, manchado de lo que parecía sangre congelada. «Mi señor, los vampiros del Valle Helado envían esto. Dicen que el hermano de la Omega es su espía y exigen su entrega como prenda de guerra. Si no, atacarán las fronteras al amanecer. Traen pruebas. Un colgante de la luna roja encontrado en sus cuevas». El ara sintió que el mundo se inclinaba bajo sus pies. Su mano voló al cuello, donde un colgante idéntico, heredado de su madre, colgaba oculto bajo su túnica. ¿Cómo? Su hermano no era traidor, era un cachorro inocente, capturado en una emboscada. Pero los vampiros mentían como serpientes en la nieve, tejiendo redes de engaños para debilitar a Eldoria. El pánico se enredó en su pecho, pero lo aplastó con la misma ferocidad que había aprendido en el exilio. No mostraría debilidad, no ante él. Draven arrebató el pergamino, rompiendo el sello con un chasquido que resonó como un hueso quebrado. Sus ojos grises se entrecerraron al leer las runas heladas, trazadas con tinta que brillaba como escarcha. Un músculo latió en su mandíbula, y por un instante el ara vio la grieta en su armadura real. No solo ira, sino una posesividad feroz que la hacía temblar por dentro. «Pruebas», escupió él, arrugando el papel en su puño. «Esos chupasangres no dictan mis leyes. Llévate esto de vuelta y diles que si tocan una frontera, les arrancaré las colas al último vampiro». El beta asintió, retrocediendo con los ojos bajos, pero antes de irse, murmuró: «Mi rey, la hembra alfa de las tierras ardientes. Ella sugiere que la Omega sea entregada para evitar la guerra. Dice que su linaje maldito atrae la oscuridad». La mención de la rival de cabello rojo fuego hizo que el ara se tensara. Intrigas en la corte. La traición se filtraba como veneno en las venas de la manada, y ella era el chivo expiatorio perfecto. Draven despidió al beta con un gesto brusco y la puerta se cerró con un golpe sordo, dejando la cámara envuelta en un silencio pesado, roto solo por el crepitar del fuego y el latido desbocado de su corazón. Se volvió hacia ella entonces, su mirada perforándola como garras. «No irás a ninguna parte, Elara. Eres mía ahora bajo mi protección y mi escrutinio». Avanzó, acorralándola contra la mesa de mapas, su calor envolviéndola como una manta en la tormenta. El aroma de jazmín silvestre de ella se mezcló con el suyo, creando una fragancia embriagadora que nublaba su mente. «¿Crees que te entregaría?» «Después de sentir el lazo que nos ata». El ara levantó la vista, sus ojos verdes ardiendo con una mezcla de desafío y algo más suave, más vulnerable. El toque anterior aún quemaba en su piel, un recordatorio de lo cerca que había estado de rendirse. «No soy tuya, Draven. Soy de la luna roja, no de tu trono, mi hermano. Si lo matan por sus mentiras, juro por la luna que te arrastraré conmigo al abismo». Su voz tembló al final, traicionando el miedo que se enroscaba en su vientre como una serpiente. Había perdido tanto, su hogar, su familia, que la idea de perder a su hermano la destrozaba. Pero allí, bajo la mirada del rey, sentía un ancla inesperada, un tirón que la luna parecía bendecir. Él rió, un sonido ronco y sensual que vibró en el aire entre ellos. Su mano se alzó de nuevo, esta vez rozando su mejilla con una ternura que contrastaba con su fuerza. El pulgar trazó el arco de su labio inferior, enviando ondas de calor a través de su cuerpo. «Temblarás por mí, Omega, no por miedo, sino por deseo, te lo prometo». Se inclinó, sus labios capturando los de ella en un beso que era conquista y súplica a la vez. Fue feroz, hambriento.
su lengua explorando con la precisión de un lobo reclamando territorio. El ara jadeó contra su boca, sus manos subiendo instintivamente a su pecho, sintiendo los músculos duros bajo la túnica, el latido de su corazón sincronizándose con el suyo. Por un momento se perdió en él. El mundo, los vampiros, la traición, las mazmorras, se desvaneció, dejando solo el fuego que ardía entre ellos. Sus dedos se enredaron en el cabello oscuro de Draven, tirando ligeramente, y él gruñó en respuesta, profundizando el beso hasta que sus rodillas flaquearon. El lazo de la luna pulsaba en sus venas, un hilo invisible que los unía más allá de la razón, despertando anhelos que el ara había negado toda su vida. Quería más, su piel contra la suya, su aliento en su cuello, la promesa de noches sin fin en las sombras de hierro negro. Pero el beso se rompió cuando un aullido lejano perforó la noche, un sonido de alarma desde las murallas. Draven se apartó, jadeante, sus ojos brillando con un fulgor lobuno. «Vienen», murmuró, su mano aún en la cintura de ella, posesiva. «Los vampiros prueban nuestras defensas. Quédate aquí, Elara. No por orden, sino porque si te pierdo ahora, el reino caerá conmigo». Ella negó con la cabeza, el fuego del beso aún en sus labios, pero la realidad la golpeó como un viento helado. «No me esconderé. Si hay guerra, pelearé por mi sangre, y por la tuya, si el lazo es real». Su voz era un susurro cargado de promesa, de la vulnerabilidad que él había despertado en ella. Draven la miró, una sonrisa depredadora curvando sus labios. «Entonces ven, mi Omega. Juntos haremos temblar la noche». Salieron de la cámara a paso rápido, el pasillo resonando con sus botas, mientras la niebla del bosque se espesaba afuera, ocultando sombras que se movían como fantasmas. En las profundidades de hierro negro, el deseo y el peligro se entrelazaban, y el ara sabía que el amanecer traería no solo batalla, sino una transformación que cambiaría su destino para siempre. El rey Lycan no la dejaría dormir, y ahora ella no quería que lo hiciera. La niebla del bosque de las sombras eternas se había convertido en un muro vivo, espesa y gélida, que se adhería a las murallas de hierro negro como un sudario. El aullido de alarma aún resonaba en el aire nocturno, un lamento gutural que despertaba a los lobos de la fortaleza. Draven corría al frente, su forma humana tensa y poderosa, los músculos de su espalda flexionándose bajo la túnica negra, mientras descendían por pasadizos iluminados por antorchas que parpadeaban como ojos furiosos. El ara lo seguía de cerca, su corazón martilleando, no solo por el peligro inminente, sino por el eco del beso que aún ardía en sus labios, un fuego que la luna parecía avivar con cada paso. El pasillo se abrió a las almenas superiores, donde el viento azotaba con furia, trayendo el hedor metálico de la nieve del valle helado, mezclada con el almizcle rancio de los vampiros. Los guardias betas ya formaban filas, sus ojos amarillos brillando en la penumbra, garras extendidas y colmillos a la vista. Abajo, en el patio, los alfas menores se transformaban en un caos de pelaje y rugidos, preparándose para la defensa. La hembra alfa de cabello rojo fuego, Lyra, como el ara la oyó llamar, dirigía un grupo de guerreros, su figura esbelta pero letal, lanzando órdenes con voz aguda que cortaba el viento. Sus ojos se clavaron en el ara por un instante, llenos de un veneno que prometía traición. «¡A las murallas!», bramó Draven, subiendo a una plataforma de piedra que dominaba el bosque. Su voz se elevó sobre el tumulto, un mandato que hizo que todos se alinearan. El ara se colocó a su lado, la daga curva ya en su mano, el metal frío contra su palma sudada. El bosque de las sombras eternas se extendía ante ellos como un mar negro, los pinos ancestrales susurrando secretos malditos bajo la luna menguante. Sombras se movían en la niebla, siluetas pálidas y etéreas, vampiros avanzando con la gracia de espectros, sus ojos rojos reluciendo como brasas en la oscuridad. No eran una horda desorganizada, venían en formación, flanqueados por lobos traidores, renegados de manadas menores, que olían a miedo y codicia. Draven se volvió hacia ella,
su mano grande envolviendo su muñeca con una firmeza que era tanto protección como reclamo. «Quédate cerca, Elara. Si el lazo es real, no te perderé en esta refriega». Sus ojos grises, ahora teñidos de un fulgor lobuno, la atraparon, y por un segundo, el mundo se redujo a ese toque, el calor de su piel contra la suya, el pulso sincronizado que la luna tejía entre ellos. Ella asintió, un nudo de emoción en la garganta. «No soy frágil, mi rey. Pelearé como la Omega que soy, por ti, por nosotros». El primer ataque vino como un susurro letal. Un vampiro saltó desde la niebla, sus garras heladas rasgando el aire, pero Draven lo interceptó con un rugido que sacudió las piedras. Se transformó en un instante. Su cuerpo se expandió, pelaje negro cubriendo su forma imponente, colmillos curvados listos para destrozar. Elara sintió el tirón del lazo en su propia sangre, un calor que la impulsó a cambiar también. Su transformación fue más lenta, marcada por la maldición de la luna roja. Un dolor agudo que le arrancó un gemido, pero pronto corría a cuatro patas junto a él, su pelaje gris plateado brillando bajo la luna, ojos verdes feroces. La batalla estalló en un torbellino de colmillos y garras. Los vampiros eran rápidos, sus movimientos un borrón de sombras que esquivaban los embates de los lobos. Elara se lanzó contra uno que trepaba la muralla, sus fauces cerrándose en su hombro pálido, el sabor metálico de la sangre fría inundando su boca. El vampiro siseó, sus uñas arañando su flanco, pero ella lo derribó con un giro salvaje, impulsada por una rabia que no era solo por su hermano, sino por el hombre, el lobo, que luchaba a su lado. Draven era una fuerza de la naturaleza. Destrozaba enemigos con zarpazos precisos, su aullido un himno de dominio que hacía retroceder a los traidores. En medio del caos, Lyra se acercó, su forma lobuna de pelaje rojizo rozando peligrosamente cerca de Elara. «Omega maldita», gruñó en su mente a través del vínculo Pac, «atraes esta plaga. El rey te entregará cuando vea la verdad». Sus palabras eran un veneno, y antes de que Elara pudiera responder, Lyra se abalanzó contra un vampiro que amenazaba a Draven por la retaguardia. ¿Aliada o traidora? El duda se clavó en Elara como una espina, pero no había tiempo para cuestionar. Un renegado lobo la embistió, sus ojos amarillos nublados por la traición. Rodaron por las almenas, garras chocando en un baile mortal. El renegado era fuerte, su aliento apestando a miedo, pero Elara era astuta, alimentada por el lazo que la unía a Draven. Sintió su presencia como un faro, un rugido lejano que la impulsó a morder su garganta, derramando sangre caliente sobre la piedra. Jadeante, se levantó, el pelaje erizado y salpicado de rojo. Draven apareció entonces, su forma lobuna cubriéndola con su cuerpo masivo, lamiendo una herida en su hombro, con una ternura que contrastaba con la ferocidad de la noche. El gesto fue íntimo, un reclamo silencioso que envió ondas de calor a través de ella, incluso en medio de la carnicería. Los vampiros retrocedieron al fin, su avance roto por la furia unificada de la manada. La niebla se disipó ligeramente, revelando cuerpos inertes en el bosque abajo, y el viento llevó ecos de aullidos de retirada. Draven se transformó de vuelta, humano una vez más, su pecho agitado y cubierto de sudor y sangre. Extendió una mano a Elara, ayudándola a levantarse, y en ese toque el mundo se aquietó. «Has luchado como una reina», murmuró, su voz ronca por el esfuerzo, atrayéndola contra su torso. Ella se dejó envolver, el aroma de él, madera quemada y victoria primal, calmando el temblor en sus extremidades. «Y tú, me has hecho temblar, Draven, no de miedo». Él sonrió, esa curva depredadora que prometía más que batallas. Sus labios rozaron su oreja, un susurro caliente en la brisa fría. «Entonces, Omega mía, esta noche no dormirás. Te mostraré lo que el lazo puede ser». Pero antes de que pudiera profundizar, un grito desde el patio los interrumpió. Un guardiabeta arrastraba a un vampiro capturado, encadenado y magullado, sus ojos rojos fijos en Elara. «Hablará», anunció el beta. «Dice que el hermano de la Omega vive, pero en sus cuevas
como rehén de verdad. El corazón de Elara se detuvo. Draven se tensó a su lado, su mano apretando la de ella con fuerza protectora. La batalla había terminado, pero la guerra por su sangre y por su corazón apenas comenzaba. Lyra observaba desde las sombras, sus ojos brillando con un secreto oscuro, y en la niebla que volvía a cerrarse, Elara sintió el peso de lo inevitable. El lazo los ataba, pero las sombras de hierro negro ocultaban traiciones que podrían romperlo todo. La niebla del bosque de las sombras eternas se arremolinaba como un velo traicionero alrededor de las almenas de hierro negro, absorbiendo los últimos ecos de la batalla. El aire estaba cargado de un hedor metálico a sangre y nieve derretida, y el viento frío lamía las heridas frescas de los lobos victoriosos. Elara se apartó del cuerpo de Draven, aunque su mano aún se aferraba a la suya, un ancla en medio del caos que se desvanecía. El vampiro capturado yacía encadenado en el patio inferior, su piel pálida surcada de arañazos, los ojos rojos parpadeando con un odio siseante. Los betas lo arrastraban hacia las mazmorras, pero sus palabras colgaban en el aire como una maldición. El hermano de Elara, vivo, pero cautivo en las profundidades heladas del valle. Draven maldijo en voz baja, su mandíbula tensa mientras bajaban las escaleras de piedra en espiral, flanqueados por guardias leales. Su aroma, madera quemada y sudor de batalla, se mezclaba con el jazmín silvestre de ella, un recordatorio embriagador del beso robado en las almenas. «No confío en sus mentiras», gruñó él, su voz ronca rozando la oreja de Elara como un secreto compartido. «Los vampiros tejen engaños como telarañas, pero si tu hermano vive, lo arrancaremos de sus garras». Elara asintió, su corazón un torbellino de alivio y temor. La transformación la había dejado exhausta, el pelaje gris plateado de su forma lobuna, aún erizándose bajo la piel humana, pero el lazo con Draven pulsaba como un fuego vivo en sus venas, dándole fuerzas. «No iré sin pelear, Draven, por él, por lo que hemos despertado esta noche». Sus ojos verdes se clavaron en los de él, un desafío velado cargado de promesas no dichas. El rey Lycan la miró, una sonrisa depredadora curvando sus labios manchados de sangre, y por un instante el mundo se redujo a ese calor entre ellos. Ignorando el bullicio de la fortaleza que se reanimaba, llegaron a las mazmorras excavadas en las entrañas de la roca, un laberinto de celdas húmedas, iluminadas por antorchas que proyectaban sombras danzantes como espíritus inquietos. El vampiro fue arrojado a una jaula de hierro forjado, sus cadenas tintineando contra el suelo empapado. Lyra estaba allí, su cabello rojo fuego desordenado por la batalla, los ojos amarillos fijos en el prisionero con una intensidad que hizo que Elara se tensara. «¿Qué sabes de la traición?», exigió la hembra alfa, su voz un siseo afilado, pero Draven la silenció con una mirada. «Yo interrogaré», ordenó el rey, avanzando hacia la jaula. Elara se colocó a su lado, la daga aún en su cintura, sintiendo el peso de las miradas. Betas leales, alfas menores murmurando en las sombras. El vampiro levantó la cabeza, sus labios agrietados curvándose en una sonrisa espectral. «El cachorro de la luna roja. ¡Oh, qué delicia! Lo encontramos merodeando nuestras fronteras, susurrando secretos de tus defensas, rey Lycan». Pero no actuó solo. Una loba de fuego rojo lo guió, prometiendo alianzas rotas. El aire se congeló. Lyra soltó un gruñido bajo, sus puños apretados, pero Elara vio el destello de pánico en sus ojos antes de que lo ocultara. ¿Traición? La hembra alfa había luchado a su lado, pero ahora, bajo la luz mortecina, su aroma traicionaba un matiz rancio, como miedo oculto. Draven se giró hacia ella, su presencia imponente haciendo que Lyra retrocediera un paso. «¿Es verdad? ¿Has conspirado con los chupasangres por mi trono?» Lyra negó con la cabeza, su voz temblando por primera vez. «Mentiras. Ese parásito miente para sembrar discordia. Yo luché por el Doria, por ti, mi rey». Pero sus ojos evitaron los de Draven, y Elara sintió un nudo en el estómago. La rivalidad de Lyra no era solo envidia,
Era ambición pura, un veneno que amenazaba con envenenar el lazo que apenas nacía entre ella y el rey. Draven gruñó, un sonido que reverberó en las paredes como un trueno subterráneo. «Encerradla hasta que hable la verdad». Los betas obedecieron, arrastrando a Lyra hacia una celda adyacente, sus protestas convirtiéndose en aullidos furiosos que se perdieron en la oscuridad. El vampiro rió, un sonido hueco y gélido, hasta que Draven le clavó una mirada que lo hizo callar. «Dime dónde está el hermano, o tu eternidad termina aquí». Bajo la amenaza, el prisionero cedió, susurrando coordenadas del valle helado, cuevas ocultas bajo glaciares eternos custodiadas por guardianes de hielo. Satisfecho por el momento, Draven liberó al vampiro de su mirada y se volvió hacia Elara, el fuego de las antorchas bailando en sus ojos grises. La mazmorra parecía más pequeña ahora, el aire denso con el eco de la traición y el deseo reprimido. «Esto cambia todo», murmuró él, atrayéndola hacia un rincón apartado, lejos de los guardias. Su mano se deslizó por su cintura, posesiva, enviando chispas a través de su piel magullada. «Lyra, si es culpable, pagará. Pero tú, Elara, eres el corazón de esta tormenta». Ella se inclinó hacia él, el jazmín de su aroma intensificándose, mezclándose con el suyo en una fragancia que nublaba su mente. «Has visto mi debilidad, Draven, el miedo por mi hermano, pero también el fuego que enciendes en mí». Sus dedos trazaron la línea de su mandíbula, sintiendo la aspereza de la barba incipiente, el pulso acelerado bajo su toque. El beso en las almenas había sido un preludio. Ahora en las sombras húmedas el lazo de la luna los impulsaba más allá. Él la presionó contra la pared fría, sus labios capturándolos de ella en un beso profundo, hambriento, que borraba el frío de la mazmorra. Su lengua exploró con una urgencia primal, y Elara jadeó, sus uñas clavándose en su espalda, atrayéndolo más cerca. El calor de su cuerpo la envolvía, prometiendo olvido en medio del peligro, un éxtasis que hacía temblar sus rodillas. «Te deseo como nunca he deseado nada», susurró él contra su cuello, sus dientes rozando la cicatriz de la luna roja, enviando ondas de placer que la hicieron arquearse. «Esta noche en mis aposentos te haré mía por completo. No dormirás, Omega, te enseñaré a rendirte al lazo». Sus palabras eran una promesa ronca, sensual, y Elara sintió el calor extenderse por su vientre, un anhelo que la luna bendecía. Pero el momento se rompió cuando un guardia irrumpió, jadeante. «Mi rey, exploradores del valle, se preparan para un asalto mayor, y el hermano de la Omega envía un mensaje a través de un cuervo. La traidora está cerca». Draven se apartó, su expresión endureciéndose, pero su mano permaneció en la de Elara, un juramento silencioso. La traición de Lyra se confirmaba, y el rescate de su hermano se convertía en una carrera contra la oscuridad. Afuera, la niebla se espesaba, ocultando amenazas que se cernían como colmillos en la noche, y en el corazón de hierro negro, el deseo entre el rey y su Omega se forjaba en acero, listo para la batalla final que los uniría o los destrozaría. La nieve del valle helado crujía bajo las botas de Draven como un lamento congelado, un territorio traicionero donde los glaciares eternos se erguían como colmillos de un dios olvidado. La luna llena colgaba en el cielo como un ojo vigilante, bañando el paisaje en un resplandor plateado que hacía brillar el hielo en tonos fantasmales. El viento aullaba a través de las grietas, llevando ecos de susurros ancestrales, y el aire era tan cortante que quemaba los pulmones. Elara cabalgaba a su lado, envuelta en una capa de pieles grises que ocultaba su figura esbelta, pero no el fuego que ardía en sus ojos verdes. El lazo de la luna pulsaba entre ellos como un latido compartido, un hilo invisible que los unía en esta incursión suicida al corazón de la oscuridad vampírica. Habían partido al amanecer, un grupo selecto de alfas leales, 10 lobos transformados en formas híbridas, mitad humanos, mitad bestias, con garras listas y colmillos expuestos. Lyra, encadenada en las mazmorras de hierro negro, había confesado bajo tortura.
Su ambición la había llevado a aliarse con los vampiros, prometiendo el trono de Draven a cambio de poder. El mensaje del cuervo de su hermano, la traidora está cerca, había sido el último clavo en su ataúd de mentiras. Ahora, ejecutada al borde del bosque, su sangre manchaba la nieve como una advertencia. Elara sentía un vacío por la rivalidad resuelta, pero el alivio se mezclaba con el temor por lo que aguardaba en las cuevas heladas. «¿Sientes el frío en tus venas, Omega?», murmuró Draven, su voz ronca cortando el viento, mientras su caballo negro se acercaba al de ella. Su mano enguantada rozó la suya, un toque que envió calor líquido a través de su piel, disipando el hielo. Bajo la capa, su aroma, madera quemada y deseo primal, la envolvía, recordándole la promesa de sus labios en la mazmorra. «No temo al frío», respondió ella, su aliento formando nubes blancas. «Temo perderte antes de que me hagas tuya por completo». Sus palabras eran un susurro cargado de anhelo, y Draven gruñó suavemente, sus ojos grises brillando con una ferocidad posesiva. «No me perderás. Esta noche, en la victoria, te reclamaré bajo la luna. No dormirás. Te haré temblar hasta que grites mi nombre». El grupo descendió por un sendero angosto, flanqueado por colmillos de hielo que se alzaban como guardianes dormidos. Las cuevas se abrían como fauces oscuras en la base de un glaciar colosal, custodiadas por vampiros pálidos que patrullaban con movimientos etéreos. El primer centinela cayó sin un sonido. Draven saltó de su montura, transformándose en un borrón de pelaje negro, sus garras destrozando la garganta del enemigo en un chorro de sangre negra y helada. Elara lo siguió, su forma lobuna gris plateada emergiendo con un dolor familiar, pero impulsada por el lazo que la hacía más fuerte. Juntos, irrumpieron en la oscuridad, el eco de rugidos y siseos reverberando en las paredes cristalinas. La batalla fue un torbellino de sombras y furia. Los vampiros surgían de grietas ocultas, sus ojos rojos reluciendo como ascuas, garras heladas, buscando carne lobuna. Elara rodó por el suelo helado, evadiendo un embate que astilló el hielo a su lado, y contraatacó con un mordisco que arrancó un grito espectral. Draven era una tormenta viva, destrozaba enemigos con zarpazos precisos. Su aullido un mandato que hacía retroceder a los no muertos. En el caos, sintió el tirón del lazo hacia ella. Un vampiro la acorraló contra una pared de hielo, sus colmillos rozando su cuello, pero Draven apareció como un rayo, lanzando al agresor contra las rocas con un crujido mortal. «¡Mía!», rugió en su mente, lamiendo la herida superficial en su hombro con una ternura feroz que la hizo jadear, incluso en forma lobuna. Profundizaron en las cuevas, el aire volviéndose más denso, impregnado de un hedor a muerte antigua y sangre coagulada. Al fin, en una cámara vasta iluminada por cristales luminosos que proyectaban arcoíris fríos, encontraron a su hermano. Encadenado a un altar de hielo, su cuerpo delgado cubierto de moretones, levantó la cabeza con ojos amarillos nublados por el agotamiento. «Elara», susurró, su voz un hilo quebrado. Los vampiros restantes, 4 guardianes de élite, se abalanzaron, pero el grupo de lobos los rodeó, un círculo de colmillos y garras. Elara se transformó de vuelta, humana y vulnerable, rompiendo las cadenas con la daga curva, mientras Draven y los alfas acababan con los enemigos en un frenesí sangriento. El hermano cayó en sus brazos, un peso liviano de huesos y alivio. «No traicioné. Lyra me tendió una trampa», jadeó, y Elara lo abrazó, lágrimas heladas surcando su rostro. «Lo sé. Ahora estás a salvo». Draven se acercó, su forma humana emergiendo, ensangrentada pero imponente. Colocó una mano en el hombro del joven lobo, un gesto de realeza que sellaba la redención. «Tu sangre es bienvenida en Eldoria. Has sufrido por mentiras que no eran tuyas». Salieron de las cuevas al amanecer, el sol naciente tiñendo el valle de rosas pálidos, disipando las sombras como un bálsamo. El viaje de regreso fue silencioso, cargado de victoria y fatiga, pero cuando cruzaron las fronteras del bosque de las sombras eternas, Draven desmontó y la ayudó a bajar.
sus manos firmes en su cintura. La niebla se había levantado, revelando los pinos ancestrales como guardianes silenciosos. En un claro apartado, lejos de los ojos de la manada, la atrajo contra su pecho, su aliento cálido contra su oreja. «Has temblado en la batalla, Omega. Ahora tiembla por mí». El ara no resistió. Sus labios se encontraron en un beso profundo, hambriento, que borraba el frío y el dolor. Sus manos exploraron su cuerpo, despojándolo de las pieles, revelando la piel marcada por la lucha pero ardiente de deseo. Draven la tendió sobre un lecho de musgo suave bajo los pinos, su boca trazando un camino de fuego por su cuello, su pecho, despertando gemidos que el viento se llevó. «Eres mía, Elara. El lazo nos une para siempre», murmuró contra su piel, sus dedos deslizándose con una sensualidad que la hizo arquearse, el placer construyéndose como una tormenta. Ella se rindió, sus uñas clavándose en su espalda, susurrando su nombre en un éxtasis que la luna bendecía. No durmió. En sus brazos encontró redención, pasión y un hogar en las sombras de hierro negro. Días después, en la sala de los juramentos, Draven proclamó la unión ante la manada reunida. Elara, a su lado como reina, sintió el lazo completado, un fuego eterno que transformaba su maldición en fuerza. El bosque de las sombras eternas susurraba promesas de paz, y en los ojos grises de su rey vio el amanecer de una era donde el deseo y la lealtad reinaban supremos. Ningún hombre la había hecho temblar antes, pero Draven la había despertado, y en su abrazo encontró el sueño eterno que tanto había anhelado.